Hello bayarok, jotono no phung kaham tei lamsugan YouTube channel o haino hai tei waisa. Chwng miya o bubagrani o post rokno nugwi, o Facebook post eba khe Twitter o tweet rokno nugwi chwng belai kheno kha sranglai tongo, bwskango tam koktwma kaham chini bagwi sokpai phaino. Chwng miyani haite naisinglaimani. Hwnkha hwnkhe bubagrani o post tei Twitter o tweet nugwi Mumbai ni former ex CM Uddhav Thackeray ni bwsla Aditya Thackeray bubagrano congratulation khaikha, congratulate khaikha. Bo tam hinwi bubagrani bagwi tweet khaikha norok naini di screen o. Hwnkhe bayarok norok screen o nugwi mankha na chini bubagrani bagwi Aditya Thackeray tam hinwi tweet khaikha, norok video no pause khai kaham khe pori nai mano. Hwnkha hwnkhe bayarok norokno tak oboni ang translate khai phunugan, norok naidi, ang translate already khaijak. Norok oboni Bangla bai kaham khe pori mano, eko ang norokno zoom khai rwano, norok video no pause khai aram se pori di. Hwnkhe baksa Bangla porina rwngya rokni bagwi hwnkha hwnkhe ang Hindi bai bo translate khaijak tongo. Norok Hindi bai bo translate khe pori mano bathak di. Hwnkhe bayarok norok nugwi mankha na o jaga o khe Hindi bai translate khaijak, chini bubagrani bagwi Aditya Thackeray tam hinwi tweet khaikha, tam hinwi bubagrano congratulate khaikha. Naini di norok video no pause khai pori mano. Hwnkha hwnkhe bayarok tinini bagwi aswkno, kha khaio bwskango chini bagwi koktwma kaham no phainai hinwi. O video no chajak khai like, share tei subscribe khaina ta pokdi, hambai.